Dakkhiṇā dakkhiṇaṃ buddho ca mahetaṃ buddho rājā santaṃ vinassantu buddho sabbadukkhā pamuñcantu. Yathā vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā cando paṇṇaraso yathā maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Kamārahaṃ mettā, mettā dassenti lokā, paṭhamā sammāsambuddhānubhāvassa siddhi bhavantu te. ขอโมทนาความสำเร็จ ความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธทั้งปวง ขอสรรพสัตว์ทั้งปวง ได้ซึ่งนิพพานสมบัติโดยเฉพาะพระศรีวลีจะมหาเนรุ Devatānarapūjito raho paccayādimhi Sīvalī ca mahāthero yakkhādevābhipūjito so raho paccayādimhi ahaṃ vandāmi taṃ sadā. Sīvalī therassa etaṃ guṇaṃ savatthī lābhaṃ bhavantu me. Na cārīti pasiddhi lābhā. โอมก็ขอพระเจ้าใจธรรมะขอ na jānanti itipi so bhagavā พระเจ้าใจกูมา na jānanti iti iti โอมสิทธิโชคชัยจะมหาลาภา มุจจาเรียกราวัตถุข้าวของต่างๆ นานา มีเงินคำช้างม้าข้าหญิงชาย ทั้งวัวควายเครื่องบริโภค อุปโภคสิทธิโชคชัย ākañchāya ākañchāyi ehi māmā อุมาพ่อมา อุมาแม่มา na cārīti pasiddhi lābhā sammā arahaṃ sataṃ na u a assa manussa assa ekā ekā manussa ete sabbe svāhū buddhaṃ รวมจิต dhammaṃ รวมใจ saṅghaṃ รวมไร้มารวมใจพระพุทธ itipi so bhagavā โอม svāhūti ก็ขออานิสงส์บุญที่โยมได้ตักบาตรพระคีม้าในคราวนี้ จงเป็นเครื่องหนุนนำให้ท่านทั้งหลาย ได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบัน หากยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารทะเลทุกข์อย่างนี้อยู่แล้วไซร้ ขอคำว่าไม่รู้ไม่มีเป็นหนี้เป็นสิน คำว่าไม่สำเร็จ คำว่าขัดเกลาเครื่องปัญญา จงไม่มีแก่ทุกท่าน ขอให้มีแต่คำว่ามี ขอให้มีแต่คำว่าสำเร็จ ก่อเกิดสติสัมปชัญญะความสงบ มีปัญญาเป็นเครื่องรู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรมความเป็นจริง แห่งพระพุทธองค์โดยในวันกันทุกท่านเทอญ สาธุ Vārivahā pūrā paripūrenti sāgaraṃ, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu. Sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Idaṃ me ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. น้ำเป็นสื่อ แม่พระธรณีเป็นทิพยาน น้ำฝนแสนหาเงินคำเป็นสื่อ แม่พระธรณีเป็นทิพยาน จงนำผลบุญ อุบาสกอุบาสิกา ข้ามพ้นแห่งทะเลทุกข์ มุ่งตรงพระนิพพาน Sammā arahaṃ mettā, เมตตาธรรมค้ำจุโลกา Paṭhamasammāsambuddhānubhāvassa pasiddhi bhavantu te. ขอโมทนา ความสำเร็จความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธทั้งปวง ขอสรรพสัตว์ทั้งปวงได้ซึ่งนิพพานสมบัติด้วยฉับพลัน มหาลาภา กูจะเรียกว่าวัตถุเข้าของต่างๆ นานา มีเงินคำช้างม้าข้าหญิงชาย ทั้งวัวควายเครื่องบริโภคอุปโภคมีโชคชัย Ākaṅkhāya ākaṅkhitāni ehi mama umā พ่อมา umā แม่มา na jāneti pasiddhi lābhā sammā arahaṃ sataṃ mā va assa manussa assa eka eka manussa ete sake svāhom พุทธัง ร่วมจิต ธัมมัง ร่วมใจ สังฆัง หลงใหลมาร่วมใจ พระพุทโธ อิติปิโส ภะคะวา โอม สวาโหม เพียง